Kitingo opic-o ki kany kicwalo wa i Sub County ma nyuto ni onongo myero dong kiloko ni Sub County Tenge Parish Model ki dong Tenge Parish. Gin bino gire ci gia gire kidok gire ki file gini ci kingeyo dong anongo ni dong kityeko ento en i nino eno nongo aye doki nen calo en jo me body eni gin onongo ni dong rano cente cani gwok dong obigweyo komgiko jone dong kudiko con ki ceng abic cit ki riciti icit ci gam ciling alip abic-ci-o. Aye ogamo milion acel, ento kibino kidango ciling mukene odok ki bote. Jo-nu gunongo ni lokki dong tek. Parici ocito ci odwoko cenneo. Mito cwako lok pa Area Councilor ma megwa, lok meno te lok ada ki nyara Paul. Lok en owaco ni weng lok tye kakare. Akanya an amito amedi, an anongo peko madit tye iye mukene omera ni bene owaco. Peko tye dit i board ma megwa ni tutwal dok gin pe woro cik pa Lubanga, o pa Lubanga pa. Ka neno gin woro, gin cako kwano ki i acakki mene mono ma meg pa Rubanga ki mene mono ma meg pa wano dano myero wati kwede, ci onongo kono gin onongo tiyo tic mabeco. But angeyo ni i kingi Lukricito ki Lukricitayo. But gin okwero ma meggi-ni, gin dong tye ka tino tic ma meggi ma gwok Catan aye oorogi iye. Co dong gin an amito awac iye nene, jo-ni tye i kwo. An awaco mere mege adada, jo-ni tye i kwo. Jo-ni gin orayo cente kit ma giwaco kwede ni weng. Mukene ma dong amito awac ma dong pat ki mego mere-ni, en aye laminwa anga anga Margaret mono? Aa amono Agret ma amono Margaret amono amono Margaret dako ki liki ayo yeah en bene Kare ma wan wabedo ka coko datas mukene, wan obedo ka wot wan ki Gijo wacako wot ki jo mukene kene ma en obedo ka keto nying dano i system me neno kit in itiyo ki ciling pa ciling me PDM kwede ma in igamo. Wan wao i gang ma mege watye ki wao bot karan me cakko ci wacito o gange ci wamedde ki wot wa ocito kwede cen. Wanongo en gire kome pe, ento wamoko caden ma gico kome tye ni ciling ma kigamo ki bot Ayo, Ayo ogamo milion acel ento kibino kidango ciling mukene odok ki bote. Ma won kom me board odango miya adek. Wange ni won kom me board odango cing alip pyeraryo ki bote ki paracip odango cing alip miya aryo ki pyeraboro. Co eni-ni lok eni-ni cadenne tye ma jo mukene ma jo ma wan obedo wan kedgi obedo tye cware kome obedo tye ma ka en kome ayo tye bene ci waco lok ada ni gin onyo otime kuman. Ayo tye kwene nyo co ajote gin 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 komgi nongo naka nen tye nyo jwi tye. Kekene gin pe maro bedo i kacokke tutwal. Jote bene kome lere. LG1 me area eno ni ko ikonywa. In ingeyo jo ni? Ngat ma kiwaco nyene eh, dano man aloyo iye twal ka mega. Oh, adit RDC an ape ki evidence matir. Ento lok man abiwaco iye gin ma an angeyo ma awinyo awinya. Pien pe ka gin pe okeli ripot in pe icito ka donyo i lok mo pien mito ada wakub ngec kubed tye. An. Awinyo i ani ma kiwaco ni Parici ogamo ciling ki bot Ayub. Bed ki nongo ngec man anongo ba ni Parici ogamo ciling alip 300. Won kom me cakko ogamo ciling alip 80. Minu ngec man anongo ki woko. Alwongo kidi kacel gin ki miyo ni gubin ganga. Nicakke ni i cakko ca mukato ca-ni, jo-ni pe omedio ganga me mina ripot-tu ni gin ki kwanyo cente onyo kitimo gin mo. Weko kit an abimoko kwede caden ni ogamo onyo kikwanyo, pe amoko pien pe gin obino kwede bota. Ento gin onongo ngec mo pi bino kacokke-ni. Kacokke gingeyo naka kubedi bino aye tye obedo mere mot i te ot. Okiri iye kome lit pien kitye ka ot ma pe romo bedo cok ki dano. Gwoko nyo waketo kede dong ni gwoko nyo tye ka twono cware weko pe bino. Waketo ki dano. Ci ngec man anongo gire nino. Ento wamiyo lok eni bot Jago. Jago take your time oko bot jo-ni nongi wa details information ki botgi. Pien pe amito ni a crucifying nyo agur ngat mo i kom yat nonono. Wutye ka winyone? Pien tye jo okene ka owinyo dong ni a ki ngat obedo acoko ciling ci wai an bene dong ka acoko mega agopa agopa ci nongo mito neko ngat mo nono. Adek gineno ni bene en oweko naka naka wai ni ka itye ka lok lokki na lok ada pe iwac goba mo keken pe icok lok goba i kom lango. I kom lawoti. So, Jago wamiyo tic eno ni bote en en ma pwod peya nongo wan oyubo ripot wa me miyo ne cito ka moni nongo mito details information ki lok eno ni. Owinye? Aya apwoyo. Medde. Yeah. Uh, mukene, arac mukene ma obedo ka timme ni, wan obedo ki kacokke kany madwong. Ento wan jo mukene wan wawaco ni jo-ni ciling aunu tye arane ni konye pe odwok ki dano centegi do. Pe kiye dwoko, pe kiye dwoko. Nio naka lawor maca ki ceng angwen ma dok kikwanyo dano kikwany kitingo opic oko ki i tenge paric tena opic pa tenge paric omyero onongo dong tye omyero kibed i tenge paric kany. Kitingo opico ki kany kicwalo wa i sub county ma nyuto ni onongo myero dong kiloko ni sub county tenge parish model ki dong tenge parish kitingo dong kicwalo i kwica kare ma kitingo kicwalo kwica dong an dong arwatte ki dano dong kimako file gi. Awe wun dok wumako file dok wudugo kwede pingo? Ni dong wutyeko lok woko ni aa lok oballe okwica. Kimito ni ka pe ikwanyo ciling alip abic imiyo pi wilo datas ci kwany pwomi dok kwede oko wan onongo jo mukene ma romo culone lenga kakare. Man anga ma lawacone boti? En beneficiary. Ma an abedo ka wot, an abedo ka wot, abedo ka, an onongo atye ka cito i opotta i nino, gibedo ka waco lok eni-ni. Ci bene aneno gire, gin bino gire, ci gia gire, gidok gire ki fail gini, ci kingeyo dong anongo ni dong kityeko. Ento en i nino eno-nu aye doki nen calo en jo me body eni gin onongo ni dong rano cente cani gwok dong obigweyo komgiko. Jo-ni dong Kudiko con ki ceng abic, cit ki ricitti icit ci gam ciling alip abic-cio. Odiko con adada ma peya icito i sub county ka cani ka icito ci gam ciling alip abic-cio, jo-nu ocito copongo i opic ka cani cako gamo ciling alip abic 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 abic-ci. Gam ciling alip abic-ci ringo icit i sub county, gam alip abic ringo icit i sub county. Ci gin ogamo gire, ma peya ogamo ni en gwoka naka inen gin onyutte ni gin peya egamo. Anga mubedo apoko cente cen meno-ni? An aneno karan aye oyabo opic. En itye apokone? Ee. Ah, beneficiaries mugamo ciling, nga mubedo apoko ciling cingo? Eh. Kan lim me Sacco. Gubedo apoko ciling. Eh. Nga medo lok ka jali mugamo ciling ma en oneno? An agamo ki cinge. Jo ogamo mapat kono? Wun weng mugamo ni wugamo ki kwene? Ki cing finance. Oh, karan lwonyi in igamo alip abic-ci. Aya, mede. So ineno no an abedo ka nene ingeyo kacokke mukene mubedo kabedo angec an awacigi wa i jone enini ba. Wun macalo bot pe wutelle ki pariship. Pariship wan onongo dano mo maber mada. Ento kit ma bot tye ka tic kwed ki pariship kwede pe ber. Ci oweko an bene awaco ka wai pariship ene ba jo ni eni nen calo gitye ka yenyo yo me turo ticci. Ma peya kong kituro ticci ba kong iket jone me boti kong i olinyi. Ma ka neno pariship oye lok eno-nu ci oketo jo aryo adek Onongo i olinyi onongo kono kodi parici pe ki peko mo, ento jo-ni oketo parici i peko pien en aye tye technical person ma myero kobed ka ngo, kobed ka guiding gin ngo ma myero gin itim. But en i kacokke acel eno kibedo ka wacone ni parici ticce peke, gin iromo kwanyo ma won kom eni-ni aye owaco lok-ki ni meno paricip ticce peke, en romo kwanyo ngatti mo keken bino tiyo ticce ka pa ticce paricip. Ka awaco goba i kom paricip en, kikwano minutes. Ka awaco goba ci en owac loko. An amito tic ki ada pien an, an, an pe amito waco goba, goba i kom dano. So enini, en aye lok ma an atye ka wacone, ka tin kibino me yubone, ci kinen kit yo me yubone, ento Alip aparapar moni ma pud kirayo ni wan bene pud miyo wa ciling ma icako rane i con can. Wan wamito accountability ya. Ka pe kimito dugiwa accountability ma nyuto ni ciling dok ecako i kom ciling alip 75 moni cana ma kibedo arane ni myero kidugi woko cen pien ticce pe ticce pe otiyo i opic moni ma gin mito ni myero kidugi woko cen. Gin an atye ka waco ni neno keken ka pe ki bene mukene jo ni weng Kubed out of the members. Dok otumo.